Are baba, tui etto mani side goroj. Mui gome jei parim do. Tui bana motte bor magide, jibonor pottom sagori interview jatte success oi para. Okay baba, okay. Accha, thik age, ekko jagat lungim mui, mui hakke call gurim. Good evening, ma'am. Hi, I'm Nishita Chakma. I have a booking over here. Okay, ma'am. Let me check. Yeah. Oh, muiyo do Chakma. Iyot Chakma aro ekjon age. Oh, accha. Gom oye. Yes, ma'am. You have a booking. Thik age, ma'am. Iyot tor home address, mobile number and email address, please. Thank you, ma'am. This is your key. Enjoy your stay, ma'am. Thank you. Edokkon song somi balette hongotte dohanani hi gocchot? Hodokkon olo hongotte sommi sommi. Ja, bidiredi thoi degoi. Pen? Pen? Ei ye to didi. Ei ye se card-tan bile seyon ne na pujor gorette. Come in, please. It's open. Come in. Bado. Bado.